pojawiają się na niebie bez ostrzeżenia. Widoczne tylko przez chwilę są świadectwem najbardziej fascynujących procesów we wszechświecie. Astronomowie nazywają je zjawiskami tymczasowymi. W tym programie pokażemy, co się za nimi kryje. Zapraszamy na Astronarium. Gwiazdy, jakie widzimy na nocnym niebie, zasadniczo nie zmieniły się od tysięcy lat. Zdarzają się jednak i takie zjawiska, które pojawiają się nagle i równie nagle znikają. Właśnie takie przypadki astronomowie określają z angielskiego transients, czyli zjawiskami tymczasowymi. Tak naprawdę pod tym pojęciem kryje się wiele różnych wydarzeń. Od wybuchów supernowych, przez zderzenia gwiazd neutronowych, aż po gwiazdy rozrywane przez ogromne czarne dziury. Wszystkie te zjawiska łączy to, że pojawiają się niespodziewanie, a przez to niełatwo je badać. Zjawiska tymczasowe, jak sama nazwa wskazuje, są widoczne tylko przez krótki okres. Czasem są to tygodnie, czasem zaledwie sekundy. W dodatku zwykle nie sposób przewidzieć, w którym miejscu się pojawią. Nie wiadomo zatem ani kiedy, ani gdzie skierować teleskop, by je zobaczyć. Warto jednak próbować, bo to absolutnie fascynujący temat. Za pojawianie się zjawisk tymczasowych mogą odpowiadać jedne z najbardziej energetycznych procesów we wszechświecie. Jednocześnie dostarczają nam one nowych informacji o najciekawszych zagadkach wszechświata, kosmicznej ekspansji, czarnych dziurach czy źródłach fal grawitacyjnych. Przekonajmy się zatem, jakie tajemnice mogą nam odsłonić zjawiska tymczasowe i w jaki sposób możemy je poznać. Kilonowa – najbardziej sensacyjne zjawisko tymczasowe ostatnich lat. Dwie gwiazdy neutronowe, zderzając się ze sobą, spowodowały zaburzenie samej czasoprzestrzeni. Tak powstały fale grawitacyjne. Ale jednocześnie dało się zobaczyć nagły rozbłysk w promieniowaniu gamma, widoczny potem także w świetle widzialnym. To przełomowe odkrycie zwróciło uwagę wielu badaczy na tego rodzaju zjawiska i dało początek nowym wysiłkom nastawionym na ich poszukiwanie. Obserwatorium Roque de los Muchachos na Wyspach Kanaryjskich to jedno z najlepszych miejsc na świecie do prowadzenia obserwacji astronomicznych. Właśnie tu znajdziemy też jeden z najnowszych pomysłów na odkrywanie zjawisk tymczasowych. Projekt GO2 to system teleskopów, które mają poszukiwać zwłaszcza rozbłysków takich jak kilonowa z 2018 roku. Wśród naukowców zajmujących się aparaturą na Wyspach Kanaryjskich jest także Polak, dr Krzysztof Ularczyk. Docelowo to ma być 8 teleskopów 400 cm szybkich. Tutaj w sąsiedniej kopule będzie to drugi taki system, to już będziemy mieli w sumie 16 teleskopów, bo chodzi o to, żeby móc jak najczęściej zarejestrować całe niebo, że można powiedzieć, że to źródło, które gdzieś tam wybuchło i zobaczyliśmy, jest powiązane z tym zdarzeniem fal grawitacyjnych. Bo w tej chwili detektory LIGO dają nam dokładność pozycji rzędu setek stopni kwadratowych. Więc takim klasycznym teleskopem nie da się tego zaobserwować. Więc my tutaj stawiamy na szeroki kąt widzenia. Każdy teleskop ma około 4 stopni kwadratowych widzenia, więc w sumie cała tutaj ta macierz daje nam 20 stopni kwadratowych. Jak będziemy mieli jeszcze drugi teleskop, to będziemy mieli jeszcze więcej. No i najbliższe plany są właśnie, żeby postawić drugi taki zestaw kopuł w Australii. Wtedy będziemy mogli pokryć całe niebo i w różnych momentach czasu, bo w długości geograficznej daje tam nam różne momenty. Czyli będziemy mogli jak najszybciej być na tym obiekcie. Bo my szukamy obiektów, które nazywają się kilonowymi, które
dosyć szybko słabną po wybuchnięciu, więc my musimy szybko reagować w tej sytuacji. Takie teleskopy pozwalają na odkrywanie nie tylko śladów po zderzeniach gwiazd neutronowych. Dr Mariusz Gromacki z Uniwersytetu Warszawskiego jest członkiem grupy badawczej EPESTO. To międzynarodowy zespół naukowców, którzy poszukują wszelkich zjawisk tymczasowych. I jak mówi dr Gromacki, niezależnie od tego, co jest źródłem takich nowych obiektów na niebie, odkrywa się je w podobny sposób. Można powiedzieć, że odkrycie kilonowej to było otworzenie pewnej nowej epoki. To było też taką motywacją do powstania innych przeglądów nieba, na przykład GOES, czy inne przeglądy, które obserwują bardzo regularnie niebo, określone obszary. Bo musimy pamiętać, to, że pojawi nam się obiekt, jest jedną rzeczą, ale musimy mieć archiwalne zdjęcie, z którym możemy porównać nowe zdjęcie i powiedzieć tak, tu jest obiekt. Te przeglądy działają na zasadzie metody różnicy obrazów, czyli jest robiony taki zbiorczy obraz, który powstaje z dodania kilkunastu najlepszych obrazków i potem każde nowe obserwacje, które uzyskamy od tych obserwacji, od tego obrazku jest odejmowany ten tak zwany template. I od razu na tym template'cie widzimy, czy pojawił się nowy obiekt, czy nie. Jeżeli mamy taki obiekt, to nie wiemy, co to jest. Mogą to być różne zjawiska, supernowa, może to być rozbłysk czerwonego karła, pola magnetycznego w czerwonym karle, więc potrzebne jest widmo. Informacja o takim pojawieniu się takiego obiektu jest raportowana do Transient Name Server i wtedy wszyscy zainteresowani ludzie dostają informację o tym, że pojawił się nowy obiekt. Dużo grup zajmuje się klasyfikacją takich obiektów. Ja na przykład należę do takiej grupy IPESTO i nasza grupa ma 10 dni w obserwatorium La Silla, gdzie używamy teleskopu NTT i mając widmo już wtedy możemy powiedzieć, czy ten obiekt jest supernową, czy to jest zwykła nowa, czy to jest rozbłysk na powierzchni czerwonego karła. W poszukiwaniu takich zjawisk udział biorą także polskie projekty badawcze. Automatyczne teleskopy ASAS namierzają obiekty pojawiające się na całym niebie. Z kolei warszawski projekt OGLE przy pomocy teleskopu umieszczonego w Chile regularnie monitoruje niebo, poszukując wszelkich zmienności. Poszukiwania zjawisk tymczasowych prowadzone są jednak nie tylko z powierzchni Ziemi. Oto Gaia, misja Europejskiej Agencji Kosmicznej wysłana w celu wykonania najdokładniejszej mapy naszej galaktyki. Ten niezwykły przyrząd regularnie skanuje całe niebo, śledząc miliardy gwiazd i innych obiektów. Dzięki temu znalazł także wiele alternatywnych zastosowań. Profesor Łukasz Wyżykowski kieruje zespołem naukowców z Uniwersytetu Warszawskiego, biorących udział w misji Gaia. Jak mówi, sonda została wyposażona m.in. w specjalny system, którego zadaniem jest wykrywanie zjawisk tymczasowych. Było wiadomo, że Gaia będzie skanować całe niebo regularnie i dostarczać pomiary pozycji, pomiary jasności, pomiary koloru. Został zaprojektowany specjalny system, taki unikatowy w skali całej Gai, który analizuje te obserwacje, powiedzmy codzienny urobek obserwacyjny Gai. W nim się znajduje kilkadziesiąt milionów gwiazd codziennie jest obserwowanych. Wśród tych obiektów możemy dzięki temu systemowi wyszukiwać rzeczy zmienne, ale takie zmienne w sposób taki tymczasowy. Oczywiście są gwiazdy zmienne, są gwiazdy na przykład zaćmieniowe, najnudniejsze gwiazdy na świecie. Gwiazdy zaćmieniowe, które po prostu regularnie co jakiś czas zmniejszają swoją jasność, bo są przyćmiewane przez towarzyszkę. Nas interesują na przykład gwiazdy zaćmieniowe, które robią to raz na kilkadziesiąt lat. Dlaczego taka gwiazda coś takiego objawiła? Były takie doniesienia ostatnio o odkryciu bardzo dużego spadku jasności gwiazdy, którego do tej pory nie jesteśmy w stanie wyjaśnić. O tych zjawiskach chcemy wiedzieć natychmiast. Chcemy wiedzieć jak najszybciej, żeby móc zareagować i skierować wszystkie możliwe teleskopy, które mamy na Ziemi, czy też w kosmosie, żeby taki obiekt obserwować, żeby wiedzieć, gdzie spojrzeć, gdzie dzieje się coś ciekawego. My na Uniwersytecie Warszawskim bierzemy udział w analizie tych danych. Polega to na tym, że każdego dnia musimy zajrzeć na odpowiednią stronę, na wynik działania tego naszego programu komputerowego i musimy przejrzeć, co tam Gaia dzisiaj zaobserwowała. Gaia dostarcza informacji o wielu różnego rodzaju zjawiskach tymczasowych.
Wśród nich są wybuchy supernowych, potężne eksplozje związane ze śmiercią masywnych gwiazd. Supernowe wybuchają w naszej galaktyce bardzo rzadko, ale może kiedyś złapiemy taką. Ale na niebie, całym niebie, we całym wszechświecie supernowe wybuchają bardzo często. Jest ich kilkadziesiąt dziennie rejestrowanych w dzisiejszych czasach. Jest to taki klasyczny przykład zjawisk, które wybuchają, zmieniają swoją jasność. Tak naprawdę tam nie ma nic w tym miejscu, tylko nagle pojawia się nowy obiekt, którego wcześniej nie było. Gaia też została tak zaprojektowana, że jest w stanie zarejestrować, że w danym miejscu byliśmy wczoraj, nic tam nie było. Dzisiaj obserwujemy tam pojawienie się zupełnie nowego obiektu. I taki obiekt jesteśmy w stanie wykryć i jesteśmy w stanie skierować nasze teleskopy, zrobić dokładną analizę, zebrać dokładną fotometrię, jak ta supernowa na przykład zmienia swoją jasność, w jakiej jest odległości kosmologicznej. Tych zjawisk tymczasowych na niebie mamy bardzo dużo. Supernowe to są takie klasyczne przypadki, ale są też bardzo nietypowe supernowe, tak zwane superjasne supernowe. To są bardzo rzadkie, są bardzo ciekawe, jeszcze nie do końca zrozumiane, co tam wybucha, co tam się dzieje, ale one pozwalają nam jakby zajrzeć głębiej we wszechświat, bo one są jaśniejsze, jak nazwa wskazuje, super jasne, supernowe, więc możemy badać jeszcze dalszy wszechświat dzięki tym supernowym. Do badania zjawisk tymczasowych astronomowie wykorzystują najnowocześniejszą aparaturę. Jak się okazuje, ich poszukiwania można jednak prowadzić także bez dostępu do profesjonalnych obserwatoriów. Jarosław Grzegorzek to pasjonat astronomii, który na własną rękę zajmuje się odkrywaniem supernowych. Badania prowadzi ze swojego obserwatorium niedaleko Szczecina. Udało mu się odnaleźć już kilkanaście nieznanych wcześniej zjawisk tego typu. Co ciekawe, nie poprzestaje tylko na lokalizowaniu takich gwiazd. Dzięki skonstruowanym własnoręcznie spektrografom rozszczepia światło odkrywanych obiektów, uzyskując ich widma. W ten sposób sam jest w stanie określić, na jaki rodzaj supernowej natrafił. Na początku obserwowałem galaktyki. To było moje takie podstawowe, najważniejsze i najciekawszy temat zainteresowania właśnie astronomią. A to, co interesującego się dzieje w galaktykach, bo generalnie one są statyczne, ale to, co się najbardziej ciekawego w nich dzieje od czasu do czasu, to właśnie wybuchy supernowych. I stąd zainteresowanie wybuchami supernowych, obserwacją, poszukiwaniem. A drugi taki powód to taki, że w 2012 roku znalazłem informację, że w polskim obserwatorium na polskiej Ziemi nie odkryto jeszcze nigdy supernowej. Postanowiłem zabrać się za poszukiwanie i być tym, który taką supernową odkryje. Do chwili obecnej odkryłem 12 supernowych. Poszukuje się w ten sposób, że fotografuje się obszary nieba, w których te supernowy mogą się pojawiać. Skoro poszukujemy supernowych pozagalaktycznych, to takim oczywistym celem są obserwacje, jest rejestrowanie odległych galaktyk, w którym te supernowy mogą się pojawić. I fotografuję taką galaktykę w krótkim czasie ekspozycji, około 1 minuty, po to, żeby jak najwięcej takich galaktyk sfotografować, a następnie szukam na obrazie tych galaktyk, czy tam znajdują się jakieś gwiazdopodobne obiekty, które mogą się okazać supernowymi. Zwykle okazuje się, że to nie są supernowe, tylko jakieś śmiecie, bądź jakieś planetoidy, albo jakiś błąd matrycy, ale od czasu do czasu udaje się na takim zdjęciu znaleźć obiekt, którego nikt wcześniej nie zauważył, nikt wcześniej nie zgłosił i to najczęściej jest właśnie supernowa. Po odkryciu supernowej kolejnym krokiem jest zarejestrowanie i zbadanie widma takiej potencjalnej supernowej. My na to mówimy możliwa supernowa. I wówczas możemy jakby przewidzieć, jakiego to jest typu supernowa, czy to jest w ogóle supernowa. No i takim podstawowym jakby wyróżnikiem, który na przykład odróżni supernową od nowych, to jest to, że obserwujemy przesunięcie ku czerwieni, bo to są supernowe pozagalaktyczne, gdzie linie widmowe, te charakterystyczne linie widmowe są przesunięte ku czerwieni, więc możemy przewidzieć, że to jest właśnie supernowa, która wybucha w tamtej galaktyce, którą obserwujemy, a nie jest to jakaś galaktyczna nowa, która akurat przez to, że mamy rzutowanie na sferę niebieską, akurat wypadła tak w pobliżu galaktyki, którą obserwowaliśmy. Obserwacje widm supernowych są możliwe nawet przy użyciu takiego stosunkowo niedużego teleskopu, dlatego że dla zarejestrowania widma supernowej i jego zidentyfikowania wystarczy wykonać widmo w niskiej rozdzielczości. Dzięki temu to widmo nie jest rozciągnięte, tak jak w przypadku widmy wysokiej rozdzielczości,
a przez to można spróbować rejestrować obiekty słabe. I to umożliwia właśnie zidentyfikowanie w warunkach amatorskich przy użyciu niedużego teleskopu nawet tak słabych obiektów jak te pozagalaktyczne supernowe. Zjawiska tymczasowe to nie tylko supernowe czy kilonowe. Za część z takich nagłych rozbłysków na niebie odpowiadają jedne z najbardziej tajemniczych obiektów we wszechświecie – czarne dziury. Zofia Kaczmarek to studentka z Uniwersytetu Warszawskiego, która zajmuje się badaniem zjawisk tymczasowych związanych z czarnymi dziurami. Jak mówi, są to jedne z nielicznych okazji, by zobaczyć efekty oddziaływania tych niewidocznych inaczej obiektów. Czarne dziury to takie obiekty, które są nieuchwytne. Żadne światło nie może z nich się wydostać. Także musimy zobaczyć, jak takie czarne dziury wpływają na inne obiekty, na obiekty, które świecą, albo na samo światło. TDE, jak my to nazywamy tak w skrócie, polegają na tym, że jakaś gwiazda za bardzo zapuści się w rejony dookoła czarnej dziury. Zwykle gwiazdy mają swoje stabilne orbity, natomiast zwykle w galaktykach, które właśnie się zderzają albo przebyły w przeszłości zderzenia, obserwujemy, że wskutek zaburzenia tych orbit taka gwiazda podejdzie za blisko. No i kiedy jest za blisko, to ona jest przez taką czarną dziurę rozrywana i powoli zjadana. To powoduje, że część materii z tej gwiazdy przechodzi do takiego dysku wokół czarnej dziury. Ten dysk niesamowicie się rozgrzewa i jest w stanie świecić tak jasno jak cała galaktyka. Te zjawiska są bardzo spektakularne, ale właśnie musimy bardzo dokładnie ich wyszukiwać, bo gdybyśmy chcieli spojrzeć tylko na jedną galaktykę, musielibyśmy czekać tysiące lat, aż taka jakaś gwiazda zostanie wchłonięta. Te zjawiska są związane z supermasywnymi czarnymi dziurami. To są takie potwory, które są we wnętrzach galaktyk, takich jak nasza galaktyka, ale też inne galaktyki. No i właśnie to jest takie narzędzie do badania czarnych dziur w centrach innych galaktyk. One są niesamowicie rzadkie. To są zjawiska, których znamy niecałe 100 w tym momencie. Dla porównania takie gwiazdy zmienne jak na przykład Cefeidy, Miridy to liczymy w tysiącach. Także każdy nowy obiekt, który znajdziemy, jest niesamowicie użyteczny. Czarne dziury są odpowiedzialne także za jeszcze jeden rodzaj spektakularnych zjawisk tymczasowych. To jest zjawisko soczewkowania grawitacyjnego, kiedy taka czarna dziura działa jak soczewka. Jej grawitacja zakrzywia nam czasoprzestrzeń dookoła i promienie jak w soczewce uginają się. To powoduje, że światło, które zawsze krąży po najkrótszych drogach, taka droga, która nam wydaje się prosta, już nie jest optymalną drogą dla światła. Zamiast tego mamy dwie różne drogi i widzimy dwa obrazy tej gwiazdy, którą obserwujemy. I to powoduje, że ta gwiazda jest dużo jaśniejsza, ale także, co ciekawe, przesuwa się na niebie troszeczkę. To są efekty takie bardzo, bardzo subtelne, do których potrzebujemy niesamowitej precyzji, takich po prostu dzieł światowej inżynierii na najwyższym poziomie. Jednym z nich jest właśnie misja Gaia. Zjawiska soczewkowania w naszej galaktyce do niedawna obserwowaliśmy tylko w fotometrii, w pomiarach światła. Natomiast to, nad czym m.in. pracuję, to jest, żeby zobaczyć także w astrometrii, czyli uchwycić to malutkie przesunięcie gwiazdy. Co ciekawe, najbliższe Ziemi zjawisko mikrosoczewkowania grawitacyjnego udało się odkryć z Polski. Dokonali tego w 2006 roku astronomowie z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. W tym przypadku prawdopodobnie nie chodziło jednak o czarną dziurę. W 2006 roku pojawiła się informacja o kolejnym takim jakimś rozbłysku, gwieździe nowej czy czymś podobnym. Gwiazda pojaśniała nagle około 100 razy, czyli 5 magnitudo astronomowie powiedzą. Żeby się dowiedzieć, czym jest taka gwiazda, trzeba zrobić jej widmo. Tu na tym teleskopie mamy spektrograf, nasz stary kanadyjski spektrograf. Jeden z naszych właśnie młodych kolegów, wówczas doktorant Krzysztof Czart, poszedł do tej kopuły robić obserwacje, robić widmo. W pewnym momencie telefonuje do mnie i mówi: przyjdź, zobacz, czy ja dobrze trafiłem na tę gwiazdę, co trzeba, bo widmo jest bardzo dziwne. No wie, jak to dziwne? No wygląda jak Vega.
Widmo wygląda jak Vega, zwykła gwiazda A0. To nie może być gwiazda nowa ani nic innego. Przyszedłem tutaj, sprawdzaliśmy. Mówię, Krzysztof, dobrze zidentyfikowałeś. Właśnie zaobserwowałeś najbliższą Ziemi soczewkę grawitacyjną. Zrobił takie oczy, ale to było jedyne wyjaśnienie. My wszyscy tutaj, polscy astronomowie, czujemy się takimi astrofizycznymi dziećmi profesora Bohdana Paczyńskiego. I profesor Bohdan Paczyński nie tylko pokazał tę swoją słynną krzywą blasku, nazywaną krzywą Paczyńskiego, odpowiadającą za mikrosoczewkowanie grawitacyjne, i później ta gwiazda dokładnie, jak już były dokładne obserwacje, pokazała taki spadek blasku, ale jednocześnie my wszyscy wiedzieliśmy, mieliśmy we krwi właściwie, że jeżeli obiekt jaśnieje, a w jej widmie nic się nie dzieje, to musi być mikrosoczewka. Nie ma innego zjawiska, żeby widmo wyglądało jak widmo gwiazdy, takiej zwyczajnej jak Vega, a żeby nagle pojaśniała o 5 magnitud, 100-krotnie. W przypadku naszego zjawiska najbardziej prawdopodobnym obiektem soczewkującym powinien być jakiś taki bardzo mało masywny obiekt, jakiś swobodny Jowisz. Bardzo trudno to udowodnić, no bo to w ogóle nie świeci. Ta soczewka ciągle chyba pozostaje najbliższą nam soczewką, mikrosoczewką grawitacyjną. Początkowo wydawało się, że to jest zjawisko szalenie mało prawdopodobne, że dla tak jasnej gwiazdy, to jest gwiazda około 12 wielkości gwiazdowej, takie zjawisko powinno zachodzić raz na kilkadziesiąt lat. Na szczęście dzisiaj te robotyczne przeglądy nieba różnego typu odkrywają podobne zjawiska mikrosoczewkowania gwiazd pola. Wtedy to była rzeczywiście pewnego rodzaju sensacja. Zjawiska tymczasowe mogą być efektem jeszcze wielu innych procesów, wybuchów i niestabilności, od karłowatych gwiazd rozbłyskowych poprzez gwiazdy nowe aż do najjaśniejszych hipernowych. Są to procesy o różnej naturze i bardzo odmiennych energiach. Od najpotężniejszych eksplozji we wszechświecie po proste skupienie światła pod wpływem grawitacji. Łączy je to, jak niespodziewanie pojawiają się na niebie, oraz to, jak ciekawe prawa wszechświata pozwalają nam zgłębiać. To zdumiewające, jak wiele różnych procesów we wszechświecie odpowiada za zjawiska tymczasowe. Jest szansa, że dowiemy się o nich jeszcze więcej, bo naukowcy opracowują coraz skuteczniejsze metody na to, jak uchwycić takie pojawiające się lub znikające nagle obiekty na niebie. Jestem przekonany, że jeszcze nie raz powiemy o nich w Astronarium, ale na dziś to wszystko. Jak zwykle dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia.